Kamu percaya nggak? Sekarang, kecerdasan buatan sudah bisa meniru ekspresi manusia. Bukan cuma ngomong biasa, tapi juga bisa batuk, tertawa, bahkan berbisik seperti manusia sungguhan. Bayangin aja, di tengah percakapan, kecerdasan buatan bisa tiba-tiba tertawa kecil, atau batuk pelan, bikin suaranya makin terasa alami. Teknologi ini dikembangkan untuk membuat interaksi antara manusia dan kecerdasan buatan jadi lebih realistis. Misalnya, nanti kecerdasan buatan di layanan pelanggan, di permainan, bahkan di dunia virtual, bisa benar-benar berinteraksi seperti manusia. Tapi pertanyaannya, kalau kecerdasan buatan sudah bisa batuk, tertawa, sampai berbisik, break time kontan 5, apa kita bakal makin susah membedakan mana manusia mana mesin? Menurut kamu, ini perkembangan yang keren? Atau justru agak menyeramkan? Tulis pendapat kamu di komentar ya.